Tere päevast! Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me lahendame ühe tõenäosusteooria ülesande, mis on kunagi eksamil olnud. Palun lugege ülesande tekst rahulikult läbi. Nagu te siin aru saate, on tegemist sellise kriminaalse sisuga ülesandega, sest et on meil ravimitabletid ja osa normaalkaaluga, osad veidi raskemad, huvitav, milline formaat see tehas nii toodab. Ja siis lõpuks valatakse kõik jällegi ühte purki, nii et me võime siin arst või siis apteeker või patsient ära tappa. Aga ma ei tea, kas see nii mõeldud oli, aga igal juhul me lahendame nüüd siis selle ülesande nii nagu ta antud on. Meil on 20 tabletti, 12 on normaalkaaluga, järelikult 8 raskemad. Esimene küsimus, kui suur on tõenäosus, et me jääme ellu, ehk võtame siis normaalkaaluga tabletti, 12 neid on, tablette on üldse 20, nii et 12 20 on siis pärast taandamist 3 viiendiku ehk 0,6. Nii et 60% on tõenäosus, et me pääseme sellest jamast siis puhta või siis terve nahaga. Nüüd kaks tabletti, üks on normaalkaaluga ja teine on siis pisut raskem. Kasutame kombinatsioone. Kõigepealt näete, me võtame siis normaalkaaluga tablettide hulgast ühe ja raskemate tablettide hulgast võtame ka ühe ja üldse võtame 20-2. 12 ühe kaupa on 12, 8 ühe kaupa on 8 ja 20 kahe kaupa kombinatsioonid annab kokku 190. Ja nüüd kui me ära taandame, siis saame tulemuseks 48, 95. Ja siis fikseerime vastuse, tähendab paneme siis kirja, mis me saime. Nii et ka eksami töös tuleb loomulikult ülesande lahenduse lõppu siis panna korralikult vastuskirja, see on parandajal ka hea vaadata kohe, et leiab teie siis vastuse üles ja kui see on õige, siis juba edasi läheb väga lihtsalt. Selleks korraks kõik ja kohtumiseni!